Khulumbai jotono lamsokpiro ani YouTube channel o. Hwnkhe tabuk phung aimani ang manwi rok hui paikha, twi rok hokya kwnwi manwi rok hui paikha, hwnkhe ama mui songnani samani tomato bai alu songoridi hinwi kunu mwkhwtwng paijak kwrwi hinwi, hwnkhe tabuk songna nangnai tong. Alu bai tomato bwtwi khaina hwnkhe to swkang bwtwi se muphuna nangnai, hwnkhe bwtwi swkang muphunwi rigena bwtwi boksawi tabuk. Tabuk hwnkhe ang piyaj pai phaimani phung phung phano ang phurti tongwi phaikha, tamo koloma hai wng tongo hinwi. Ayang sini mura bo kai phaimani hwnkhe bo lengsukha mura o. Mo hwnkhe ang mui songnaimani tomato bai alu bwtwi khaisinai hinwi khugwi yakwi kwlang thangmani dogan thana swkang. Mo akran bo manjakha hwnkhe akran bai risinai, akran tongkhe bo thogo, haiphano songphuru tongkhe teibo thogo. Iko tabuk kutugwi tongkha berem bwtwi, omo puila moso rok ko piyaj rok rwui swkang puila bwtwi muphunwi tonmani. Hwnkhe bwtwi muphun paikha hwnkhe se oko tomato alu rok rwnai, hwnkhe ang tomato alu rwmani pore khai bahai wngkha iko naidi tomato alu rok kichon rwkha. Mo hwnkhe akran, akran hwnkhe teisa mui mungkhang khe rwnai, dakti rwkhai pegwi thanai. Hwnkhe tak mui mungkha hwnkhe ang mai chasinai hinwi achukha. Mui chanani phuru song papkha bahai nini ma gari bo. Sabai yang tip siniya mo tam gari. Mo khai tam gari, Max gari da. O Max gari wngna te. Nosto da khaidi do. Haikhe tongdi. Naithok khe omkhe, omkhe tam gari omo, omo tam gari chikon sa. Mo tam muku gari he tam sanai chakor kotor chip sindi yang. Oma gegoma gari chila. He da. Yang khasi jaga dung. Ang seng puri rosana galong mase, hen bukur khibir ke pa. Sajang sinai nale boro. Ta nung lai sinai chwng, he da. Nung lai sinai. Bupurga juta kwrwi no. Tawai lai di. Ai tawai lai di. Khari ang phiya. Bolaya phu. Hai, hai, hai. Kori, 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 kori. Ei, engkha. Is khar sini. Iko khar kha. Khar sini. Bapri, mosang to khate. Ya, nasi da, da, da. Ya, nasi tiba. Kenya na har kenya. Kenya na har. Phari. Gadung da naithoka sabaidi, duti boroi. Na naithoka? Na naithoka kwkwi, kwkwi da naithoka. Na naithoka. Habai photo buka. Burasa, burasa duti, duti kaja, kalai jok, naikidi, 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 naikidi. Nala buwa bini. Awa. Buwa kaisa se kene buwa, buwa. Kaisa se buwa. O, naithok, naithok pula se. Duti khengar si na? Ha? Duti khengar si na? Khengar si na? O, ko. Duti baru ayo, ayo. Duti baru, kiyo, kiyo. Duti khulok di, khulok sina. Asade, asade, hai gari, hai. Hai gari, hai. Ibu sama, salah. Sadi. Ibu sama, sadi. Ibu sadi tamo buka da. Buka da sadi. Buka sadi. Mo khai nanang don thaisuk buphang chikon sasako. Amse bwthai thaio se. Mo khai buphang kotorni. Mo khai tin rogo thang. Motor khang kai tei korom korom ang. Buphang khe borang suka kok tei kok tei hai sing tongo. Ayang rokni khe tino uko isok hwnwi tampai khibjak. Sak Satung bo tungmani ma kheno. Tabuk khai nogo thangna satung tungmani. Yang ko dadu khai ko waprai siri tongo. Kolomani, kolomani, aswk kheno kolomo, aswk kheno kolomo. Thui tongmani bua bo sajak. Hwnkhe thuimani ako kolomo fan tola phano hwnkhe aswk tongmani da kisa thuwi. Ang to twi rok tukujaya ko. Hwnkhe sario eko Gabati mela o thanani tongmani. Tera thangjano saimaya ko dol tongkhe thanani tongo. Kolom sukha, kolom sukha. O tamo se kolom khachiro. Ko thaichuk mwkhwi le chana muchung tongkha. Hwnkhe ama bai hinjana kiro. Chini taklai boila kwtal thai bwla hwnkhe cha khe jaga tongna bono thaichuk mwkhwi chana muchung tongkha. Ai nani ngo to bwthai kwbangma bohang kotorma ya diba hwnkhe khakte hai chaliya chana muchung tongkha thaichuk. Nana hwnkhe tamjani bwrwichwk man tangkha. Haino jephano samung haino dibor khirno phano khaio. Hwnkhe haino jephano khaio misrung rok haino bwtharo nokhla rok ni amtwi rok mung tangsu. Tak bai beng thang tang nono phunuknani do bolong bwkhak thang tongjak. Tamjani do tugo aro. Tamjani do tugo do bo. Bwrwichwk wngkha ba hai rok wngbai khe ta. Pere pere khe tamo khai tong. Samung kwrwi samung khai tong bo, kunu phano samung khaina se nangya. Tabuk hwnkhe ang Gabati o thanaio, tamni hwnkhe kaisa ko bithi naijaknai, hwnkhe abono kebno logi sanmani kebno phano maya, jotono jani ja bai busy, hwnkhe baksa khe nogo rang rok kwrwi rok hachai rok hinwi thangya hwnkhe, amono ma uansukgo sak sak nijini achasong kwrwi hinwi kebo logi rwnai kwrwi. Amono bui hinkhe buino abono ma uansukgo kha o. Saichung thanai ang tabuk. Ta gari naising tongo nai o jaga o naisino harungo. Auto rok tongmano naigena. Ayang aswk gari manthai se Gabati o khai. Beng beng saimaya ayang dan duduk mana bai khe pora aske.